علیکم دوستان عزیز، روز همه شما با خیر شادی باشد. در جا شوهر میخونه یک شیناس شنم خیر ماهی آوردین دادینشان کاپیچونی در دخوفکا تیار کردگی به نهایت به مزه خوشرو، مزهش عجیب بود. با آن میخواه پیچونی دیگر چیا دادینشان چه خیلی که ما گفته بودم در ویدیوی پیشینم که هم شیناسشان خودش باشه یا بچهش باشه در پیچونی کار میکنن. اما یک هفته در یک بار دوباره میخواه نونی کاغ می آوردن. با این میخواه کم کم میخواه پیچونی و دیگر چی هم میتینشون. نمیخواه یک بسیار میخواه پیچونی و دیگر چی ها دادین. اونای تارتورا هم میخواه در پاکت آوردین. چپا راسته چپا نه با ما هم میخواه موندم از همش جا با جا میکنم. میخواه کریماش چسبیدگی در وی کروکش روز گرمیه میخواه آوشته کریماش. این میخواه دوستانی عزیز موشیناسه که نون میداد شونه نمیخواه با پیچونی و دیگر چی داده شون. خودش بیا گفته بعد شوهرم رفتن نمیدونم یک حاضی تارتورا باشه خلادنیده میمونم کمتر می سخت شوه کریمش بعد میگیرم برای که حاضی کشودن نمیشه. هم جوش چسبیده کریمش میخواه چپانه ها گرفته آوردین با در طور استول ایسید که برو آوردن با چپانه موندگی. منتو گرفتم برای ابیت منتو میکنم. 3 تا زولچه گرفتم. بعد فرش تیار کردم پیاز و گوشت و روغن. بعد وای پریپرا هر نمود زیره نمکش انداختم. بازی آماده میکنم. پیاز چما چقدر میده نکردم پیاز نوای خودش می 15-20 minute آب شده میره پیاز نو چلک میدونین در آب میپزه ساعت از مودن 9 چیلای چلک میدونین ما بسیاری که هستیم. من تو پزکم که کلونی بد نیسته 2 پرس تیار میکنم. دلیسکی من تو پزک 4 تایی داره. چند قشوه همیز ولوم چند قشوه. بعد از فرش مخش رو آمشته کردگی نیستیم. اگر پیازش کمتر باشه با پیاز یک جای میکنم. برای چی ما پیشکی تیار کردیستم. کودک من میخواه رژیم کردگی است. سهر یا یکی خو میره تا ساعت 10-11 دیگه با ای ساعت 10-11 خو نمیره. برای همین ما وای میکنم بخوای کودکم یگان کاری رج نداشته باشم تست میکنم. نمیخواه از ما همش یک جای میکنم با فکرم که پیازش کمتره که آوشته میره ولی با ما وای میکنم پیاز ریزه میکنم. من ترا هم میدونه با ما نشانتیم با مینویسن کامنتاری دکی مقصد همین من تو سمسر هم میکنه. در ولاگای پیشینم گفته بودم یک بارمی من تو را مقصد هر کس هر کس تیار میکنه من یا نمود من تو تیار کرده بودم نویسته بودم که مقصد شما دیگه کار نداره فقط همین من تو سمسر میکنه مقصد دای میکنیم کامیرا میکنیم همه میکنه همین من تو سمسر یک کودک میتونه گفتم که نویسته بودم برای همین من یک ویدیو باشه 2 ویدیوی من تو دارم تمام. اینا دوستانی عزیز کارتوشکا های ما انم قایشیدیم. ما پیازی سبز چینگ آمدم انم قطر چیندم با هسته و بشه ما کوردگی نیستم خودشون برو آمدگیم. اینا کارتوشکا برو آمدیم نه که برگاشا اوجه جوک خورده هسته برای همی جوک دارو ما سرکش دیدگی نیستم با فکرم که سرکش گذشتگی باشه اگر نگذشتگی باشه او سولنگیه بازی ما بینم اگر که سرکش گذشتگی نباشه میزنیم اوجه انم خیلی برگاشا لوچ کرده است جوک کلان خشوش دیم هم خیلی اکراب رو آمده خود روی ما کردگی نیستم اکراب و گرشنیچ چون هم خیلی برو آمدیم اینا بینه هم خیلی برو آمده است هم ما ایجاده پرشیدگی کارتوشکا را هده چاوخ کنن اکرابای ما را نزنن. علف گزنده در اینجا پیدا شدگی ایران میخواه ویاشیش نچینی کمتر دیگه کلان شوه هم خیلی گزده دستای آدمه. اینا بینین
картошкаям хушрӯ шидиям. ина иҷада ва бояд помидор корум амиҷа холияй заминиш хушрӯа иҷаш. ана иҷа боша бодринг кордагим ҳой набромадай. ана мира мебинен ана ми жукай ҳамаи чира ана ми мехӯра. ана укробура боша да иҷа 6 сол 7 сол пеша ки кордагим сентри укроб да ана миҷаҳай бо картошкаҳай да иҷа ҳам картошка буромадаги ҳам укроб. инами укробура ман ҳозир мечинам ҳам хушрӯ буромадиям ёшакай мечинам кати пиёзи сабзак бурда хонума мекунам. анами қазелин чинда овардам укробо ки майда буд ҳам замин чӣ қадар лой таната да дасти укробо мезани хинак чи ами зелино чинда да дасти қапида истадам да дастам ам хинак барои ами укроба кам чиндам. ина укробам ҳастай як танимта гашничам будай. баъд вай зерба кунам қазиёти кард мехоҳам ҳозир вай кунам ду золаи дига мондагиай камтарак хонума мекунам. якташа дар духовка мемонам якташа дар мантпазак. ина дӯстони азиз камтарак фаршим зиёдӣ карда буд. чихеле ки гуфтам ина пиёза укробу ҳамаша реза карда андохтам. ду золаи дига дорум ҳо якташа тунук мекунам дар духовка мемонам то мантум тайёр шидана яктаи дигаша тунук мекунам хонума дар мантуқазонда мекунам. чихеле ки ман гуфта будам влогои пешинада ма ягон чи накоридам гашничи укробу пиёз инами ҳамаш худрӯй мебурояд ҳамаха бисёр буромадай. як даста чиним овардам гашничи вай пиёзу укроб як танимта гашнич чиндим овардам инам ка реза кардам кати фарш яҷоя кардам. гуфтам як картошкаи дига реза кунам ки бо гуфтам не хай картошка реза намекунам худшами фаршу пиёзи наву ҳамаш ба мазаи хушрӯ меша. баъд ҷазак камтар реза кардам свежи буд реза кардам ба камтар равған андохтам 4 намак задам тамом ка хушрӯ шид. ҳозир яка қафои зола тунуки мешин. ана мехе золаро тунука кардам. ҳозир боша равған мемолам равғани растини чихеле равған боша мешава. из вола калонтаракай ай байниш дублак мекунам. якумша чихеле ки гуфтам дар листи духовка мемонам бо хашмода бо мегум. ана мехе полни равған шакидам. ма телефон ма дар штати мондагӣ нестам ба хотири ами хонумаи вай базелин кадестам барои ам нишон дадестам. анам хеле печондам дӯстони азиз. ина бинен полни як қабат тишта мехе ҳар як қабатишта равған карда мепечонам. ду тарафа печондам. ҳозир айнаи байнаш дублак мекунам. ина дӯстони азиз дар духовка будагиам сирх шидан. ҳозир боша камтари дига места 180 градусда мондагиюма камтари дига места тагиш сирх мешава. баъд мегирим ша. ина мантора гирифтам ҳамаш неста даиҷа ду мантуқазонай як вая хонумаи дигара мондум да вай ушам тайёр меша. уш гӯштош камай зелиндорай ҳами 25 минута тайёр меша. дӯстони азиз мантуои моям тайёр шид. ҳозир кати кӯдаку мешинем як ҷоя обед мекунем. анаи хонумҳои алафӣ бениҳоят ба мазаи хушрӯ омад. анаиш дар духовка буд ёшам хушрӯ омад ба мазаи хушрӯ. барои бегара камтар хомшӯрбо андохтам. инами биҷил монда буд амора андохтам. ния доштам ки дар деги майдон хомшӯрбо мекунам. ини ки дуруст шидам ки борона бас намекуна. ҳевар ма тоҷикистон роҳи кадестем. барои ҳамин гуфтем пешай рафтаншон як хомшӯрбои нағз андозем я дуошон бутем ба бираван. картошкара я 10 минут шид андохтан. ма ҳозир шӯрбои мо тайёр шидагиай. ҳозир ман мекушам картошка навай мехе як сар меҷӯшам хеле майда меша. шӯрбои моям тайёр шид. ҳозир ман
гӯшташа мегирам, як тарафа мемонам, авқута мебардорам ва гӯшташона тақсим мекунам. дар видеои пешина 3 комментария шид ки лаҳҷаи гапзанитон ранги овония бо як комментария дига буд ки ты худат айёвонию не ки шаҳрӣ гап мезанӣ намезӣ ба шумо да хай гапзанӣ мо ҳами хела дӯстони азиз ма дар қишлоқ калон шидам хай ҳар як минтақа гапзанӣ хича дорад мо ҳами хе гап мезанем мумкин ки дар ёвониё монам боша